Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Di surat nga intay ikan biyag kat naggapaw ken ni Babay kastiman ti surat ni Babay. Ken ka Mang Bianong. Kablaawan kayo man pa itinaragsak nga oras danunan to'y nanumaw surat kao. Kastamot ka na kablaawak dagiti padak dumdumngeg ken ka. Ken iti amin drama yaw dito'y Lady L Channel. Nagsuratak takayat kumat apay drama to'y pakasaritaak. Kayat kao makaipasetak iti uray basit nga adal kadagiti padak nga addaan iti kastoy kapadasan. Ni tatangkaw ket kaayan-ayat na iday ni nanang, nasikugan na kat siyak dayday asikog. Nangasawa ni tatang iti sa balay, nga iso ti kabalay na ita, ken ingkasar na. Pasaray pasyarek mat ni tatang kat agsyat kamay no daduma. Ti awag ko kin ni tatang ket papa, ngem no nakasyat kamay ket Brad, tinawag may. Kakaiba, pagayam. Naragsak kamay kinitatang ko, Mang Bianong. Kat iti may sangal daw, panagpasyar ko iti balay da tatang. Nay, kayo magkanta da dito parangan, mama. Ay, di nakman awag-awagan iti mama, tasaan mo't asyak ti inam. Nimot mareng ti inam. Doa kayo nga rod, mama. Ay, saan? Awan ti anak ko. Iso adinak man awag-awagan iti mama. Takababain ka dagiti makangag dita. Ibagadan to pa'y anagana kakabalasang kat sikati anak ko. Adamot anak yun talaga, ni Willie. Awan isulaang ti anak mi ka ni Ilyong nga amam. Anya nga rod nga, iti kayat yu ayawag ko kata kayo. Takay kayat mau. Basta di nakawagan iti mama. Sige, awagan kayo lahat nga rodan iti Mare Saleng. Nagbastos kamutan. Apay ngay akas na tiyawag mo kanyak. Emob-obingan ka, Mare kunam kanyak. Di mo't kaya't ngawagan kayo iti mama, kat asawa na kayo mo't ni papa. Di kan samot makauawat. Oray asawa nak ni tatang mau, ta saan kamot nga anak, naawatam. Owan Mare, anti man lang araw ti, yawag ko kata kayo. Pipiapay nadaydayaw adenggan. Nayaw awanan ti kagarak ante. Ni papangay? Tada dita, apay aya. Ikakkumay ti kwartana. Ay, day tabot gayam ti gagaram barok. Di mo pala impasigod mahit. Ala, umunag ka. Darasam. Imbagak langay kan ka iti kwarta papa. Tapno padanunan nak asawam.
Sika anak ko. Asawam kun kunam metlatan. Tasesehat metladeng ano. Anti kunam. Di nang tubat kaya't nga wagak iti mama kat asawam mo. Bayam ditan. Bumagtit no awagam iti mama. Siyat tangarunan, papa. Ah, adawit mo ya. Automatic, papa. Basta bagim mo ti pulutan. Mabitlaeng ta paglutwek ni Auntie Masaling. Ay, amangan no makaungat no, baon na magluto lagayam iti pulutan. Sana makaungat day chay. Ta nakaisawang kan iti pakaragsakan na. Mama, agdaman damagat. Anya day ta anak ko. Apa, saan ada kayo kini papa tinagkatuluyan kat adakmat nga anak yo? Tila damdamagam. Kiryosak lang ano apay? Kaya't mo amamuan na talaga. Wala, tapno amok mo. Agnobyo kami idein, ket siyempre adamot makuna ad-date Aldaw dagiti puso idate. Wow, nagsweetan? Anya sweet. Nagpait kunam Ni apay ngay. Denggampay nga main. Kastoy day jay. Jak na uray ni papa may tinagmalum iti February 14 nga aldaw dagiti puso. Day jay lakit din tinagsinaan nyo? Nakarabrabaw mo't launay ti makagapo. Aguray ka ngamin ata di pa'y nalpas. Ituloy ko. Gaputa jak na uray rimwara kon. Isumot lagayam Tanapan kayo nakidate iti sa balay. Nagkuna. Kasta ka diti bagbaga ni papam pamadakis na kanyak. Saan nakantupay madakdakamat apulos? Nanti saling ati kanayon amang laglagip ken ka. Pag-imunan nakday jay. Nayaw awan ng tibagbagak. Ituloy ho mama. Dandanin iti suspense na. Wala nituloy ko. Gaputajak na uray iti nagmalam, rimwarak iti alas 6:30. Medyo sumipngot idein. Napanak iti parke ita bareng makita ki jay ni papam. Ket nakita ngagpaisaw. Sa wakas, nakita mo't laang. Di tinaray mo nga inarakop. Palpasen nakpay ngamin Pasig mo't nga rod akidjas ti atap mo. Nakitak ti amam. Ket amam. Nakitak nga adda ka in-nagak na ababae. Nagsakit unay tinakam ko anang uray. Kat idinakitak. Adda ka in-nagak na babae. Anay ko. Tinungpanak mo din mama. Ay na, pasensyakan anak ko. Numalagip ko ngamin tinagsinaan mi kat. Ay, agburburak at talaga titarag. Jak na ipapas anang tungpa-tungpa. Tanagawid ak idi nakas sa unay tisang sangit ken pungtut ko. Itala maipapas ko ti pungtut ko. Ay nga, yasak mo tinang ipapasan yo. Dayjay gayam tinagsinaan da mama ken papa. No agdamag ken ni papa ket saan na akayat asong batan, iyaw awan na dayta mang biyanong. Ngem, jakmut kayat agbali na one-sided. Iso a pinanggap kumat tay nagdamag iti amag. Adda ka manan, ulbawd. Ne. Anyat basol ko ante, pagsasawan nakbot ni iti ulbawd. Kunam nga ikam ni Papa Bay ti kwarta, awan mo't kanuti intad mau. Olbod ka. Ay, dajay ka day. Sorry ante, nalipatakit din. Iso nga ron nga imayak itad ko itakan ko na ti kwarta na. Di mo man impasigo daun. Ha? Inton maminsan, no adda ka payla di gate, ipukaw mo nga ikam iti kwartana, tapno amok no pastrakan ka, wano saan. Imbag lagi din imbagak nga ikang kay ti kwarta.
tanusan. Di na ko mapinastrag ni Marisaling, Brad. Timbag ta. Amom timbag bagam. Brad. Nalaing kamay. Kumindaran ka iti dahita. Brad. Thank you, Brad. Thank you. Adam damagay. Ni kaday Marisaling, day di babae, kinasinarak kan inagkamiti parke, rason ti nagsinanyo ken ni Sis Maring. Nagsina kayo ken ni Sister Maring. Gaputa, naakto na kayo ken ni Marisaling, agin inagag iti parke. Ni Marisaling, asawam ti gapuna, no panagsina kayo kini Sister Maring. Saan, Brad? Kastoy di jay. Ada karo ba may ngagkurso na daw na ikanyak? Sana na malapdan. Tirik na. Iso binigat nak nga umay pasyarin. Kampay di. The landlady ti pasyarin na. Ang siyak ti sangkakita na. Aging ka nakiamam mo kanyak. E di kwan, pinilit nak nga i-date iti parke. Simuro takmot na kang kwana. Tadamet basit lang na sa nakapudpudaw. Anya? Nagkarukan, Brad. Saan kami pala nakadandanon iti pagtugawan iti parke? Sinikat na kon. Idi nakatugaw kami. Dayjay na. Ay, ampang babay. Nagkaklata na tapnoawan timma konong konana. Nasiglat ka mo't gaya mi di, Brad. Saan ba? Nga mado ti ampang iti? Ado ti sulisog. Sos. Isumot la nadali ka, Brad. Asino nga dadya babae, Brad? Sanga, ti malagip ko nga apelyedo na. Tinagan na ket bar. Bar? Sanga? Bar sanga? Sartan, pagsaritan ti napalabas, Brad, maday. Ay, talaga amaday! Tababairo ka iday! Sikan ati kapten dagiti teka ababae. Agi mo ni Mare, Brad. Bagtit nga ron. Oh, apa anak karupanget ka amang sapsapo iti tiyan mo, babay? Nasakit, Mama. Di mo ka din kabaulan ti sakit na. Inanaklabasit, agkalman tumutla da ito eh. Tinasaya at ipan kan iti doktor. Ang mga noan niya mo tinday ta. Kas ka lang amin agraraman iti arak no uminom ka. Mama. Isardeng mo ti mapmapan iti ayan da saleng. Sapay malipatan yun nga agama kayaw no mabartag kayaw. Ni papamat ti paspasyarak. Sana ni bakit na... Wan, ngam tunggal mapan ka ijay kas taunay ti bartag mau. Di nakapay amo yager ti amam. Pada kayo nga artag. Nagalas ti kasta. Pakaalaan pa iti nadag sinasakit. Agsaga na kakit taipan ka iti doktor. Mga natudukan dati orat ko. Narikat sa amat ti ma-injeksyonan. Na,
Laklakayan kan. Kabutang mukit din ti injection. Ulit at ti imbaga ti Doktor Babe. Kunana nga isardeng mo ti arak. Ay, Saan nga ang angaw ti kunana? No di mo sardengan ti arak, mabutbutan ti bagis mo. Apay, kayat mo ti kasta. Iso adi kan mapmapan iti balay da amam. awan mo ti koneksyon na ti papan ko iti balayda. Kan ti arak. Aso, sagtal na ka man. Awan pa ipapan mo ijay adi ka mabartag. Sana kung nga ginom, mama. Mapanak lang iti ayan ni papa. Maliliwak, kay Nistoryana. Apay, saan ka amaliwliwa amakin inistorya kaniyak? Kontraan niyo mo, dagiti agkakaragsak nga ibagak. Ni papa kat saan? Nagmayat ni Nistoryana nagragsak. No da kayo ti kay Nistorya kat, tumungpa kayo pa Ay, kati palagip mo madgayam tinapalabas. Makapabwisit, makapaaliyaw anapalabas. Nagragsak kami kini papa nga agin inistorya mang biyanong nang runa no adda siyat kan pulutan. Ngam ti maday kat sutilak mat kay kayat ko bukbukit kita in tinapalabas da kini mama. Iti namin sana panagpasyar ko kini papa. No kasta nga umay ka dito'y balay mi babe. Diyak kayat adakdakamatem ni mamam. Anya ayat ti basol ni mama ante. Nalastog ken naparamag ni mamam. Anya ayat ti imparamag na ken ka ante. Iparparamag na kitin kanyak iday. Ani papam kano ti agkamkamat launay ken kuana. Iso ang mabwisitak. Langgong abakbakitan. Apayada kita ti pampanunutem. Saan ka matin natin ijer? Tapno day tapay lati adday ti ulom. Sus! Amok Anya manan ti ammom? Amo, kanipay lamareng ti adday ti panunot ken pusom. Ha? Imbaglakit din, takaropropam ni babay. No ni maring lang at ti karopropa na, jak pulos padap-awan di ti uneg ti inaladan. Unay matdaytan agura yu kini mama ante. Lipatin nyo kit din. Nagpintas tupay ni mama. Baby face. Ibagam akan ni papam amang lipatan. Sika ti kanayon amang laglagip keng kuana. Idi payla ang good alinipat ko. Ay agtal na ka man. No jak pa'y nasukalan tiladawan na iti unag tipitakam. Di mo pa'y siguro inikat tiladawan na nga agpapan ita. Unay daytan nga imon. Ala, isyatan tayo man daytan nga imon. Nagbayag mo hindi na panggimatang iti arak. Nagaburan samot ni Willie iti arak. Atuyin manaw, di bagatang mong arak. Makisyat ka kata kami kini papa. Sa anak nga inom manaw. Masapul mo't nga amom ti raman ti arak. Saanin manaw. Amangan no maadi kaktukit di mo. Ayun gayam, nakiitak ni nanang mo. Imbilin na saan ka kano nga inom tada sakit mo iti tiyan. Dayto iti agas na. Basit latino ma'am. Tanay, saan ka pa'y ang nakapaimbag iti usto? Oray si kamot papa. Basit lang. Brad, nabartaktan. Oston. Wen, Brad, nakadoak matan. Isa, maturog tan. Saan, Brad? Ijay balay minti. Pagturugak. Bigbigat
Maturog kayaw. Brad, talaga nga. Iturog kon. Pamapanin tay matak. Okay lang, Brad. Good night and sweet dreams. Manong babay, itulod ka din iti balayaw. Uno, itulod kan iti silid. Tapno makainana ka. Madamdaman ton, Brad. Tadyak pa'y naibos ti ininamag. Umay kangaminan na ta. Tulungan na. Nabibit na may bus da ito. Inudwa kayo ni Maris Saleng. Mangtulong kanya. Isa, si atin! Babe, umay ka manganin anak ko. Anay ko, Ah. anay. Nautirusok kan dyan ko. Kan, agkapsutak matin. Mama, Daytan ti bagbagaken ka. Isardeg mo ti arak. Gamawan mo't latta. matay ako na. Sanda ko niyong tan. Tandang agot o tiamin ko. Ay, nay, na. Perwisyon tumot kami dayta pa naging inom mo iti arak. Mapanta nito ospital, mama. Ipanda ko nito ospital. Ay, saan? Mapantakit di iti balay na papantain taag siya. Ito na may baga ko na. Aniya? Oh, just keka. Arum, bubunti sa nga drum nga arak. Tap na pulukan. Pinagbalin ko apaset ti biyag ko ti arak. Ngem, idi ibagat ti doktor maoperaak ta pugsaten dati bagis ko, kasta unay ti buteng ko. Kelaat nga amok ti agkararagan nga umararaw iti Diyos tapno ispalen nak. Ket iti daydia kanito, nagkariak kininana nga lipatekon ti arak. Ultimo mangtalyaw iti bote na, ket jakon kayat nga aramidan mangbianaw. Ala kastan, ket agyaman nakitianos yaw anang idrama iti daytoy pakasaritaak. Saanak paya timim-tim-tim iti arak, manipod dayday irorwar ko iti ospital. Ngem no kita dagiti agiinom iti stateside with pulutan, adda apal ko mangbianong ngem laplap daklaan te riknag. Babay barok, ti panangigupo iti panaginom, ketsan simple abanag. Daytoy ket may sa abanag maaramid ti sabalay para ken ka. No kayat mo mapagbaligyan ti panaginom, rumbeng amang rugi ka iti may sa agubat iti nagbaitan yaw iti arak. No kasta nga rod, umuna iti amin, rebeng na asiguradwem, ipangabak mo daytoy dangadang. Alright. Saan makaaramid kan ka itinasaya at daytoy, no ikadeng mo nga isardeng ti aginom, ngam saan kamat kumbinsido nga aramiden daytoy. That's alright. No di mo kayat nga ikagumaan ken agsakripisyo. That's alright. Sa bagay, nadakamat mumutayin sipud pa'y rimarka iti ospital ket saan kan at timimtim iti arak. Ken no kunam makakita ka kadagiti agiinom adda apal mo ngem laplap damon tariknam. Oh yeah! Ayos dayta pagayam. Mangrogrogin dita ti baligim iti dangadang. Masapulaeng te napigsa a determinasyon amang ikat mamimpinsan iti arak. Correct. Ta nakita mo tayo timbunga na. Nariknamon, no kasano ti kasakit na, ta uray kala nagtirtiri-tirain iti sakit. Ouch! Isuasan mo nga apalan dagiti agiinom wen, ta amumon adakas ti pagbanagan na ken ka. That's alright. Saan ba ta nasustansya da ita abanag, wenno
Adda bitamina na dita tapno masayangan ka. Aken makapasyar kalata iti balay da tatang mo ngoray awanan ti arak. Lalaing imlaktante makitinunos kinay antim asaleng tapno kay kayat nakaasumarong karkadakwada. Ket no dumteng latta ti sulisog ti arak ken ka, ikararagam day tabanag. Tamo ti Diyos, no talagang ikarkarigatam nga ikatunan ti arak ite biyag mo. Alright, that's alright. Hala, kastamanen papagayam, aging gangay ti sumarunumanen nga intay, panaginisem panagdatanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!